Horas madihita saluhukna. Adorang somarsar hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Damai ni debata na sumurung sian saluhukna roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sapor siaon hatan itu hatta nagabe turpuk jamita di minggu okuli tuhita di bagasa tikion. Tarsurat do di Lukas 10 ayat 1 sahat tusia. Songonom ma didok. Adong ma naro ujui babua hotu ibana taringot tuak kahala Galilea na didurus sosilatus do mudar nasida gabe saor tu na pinilihon nasida. Jadi ninna Yesus ma mengalusi nasida. Na diagam rohamuna do perdosaan halak Galilea martibak ko salhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok madihamu dang anggo semu barohamuna laos songoni do hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sia sudi pangisi di kota Jerusalem hudok madihamu datung anggo somu barohamuna laos songonidu hamu mago muse dungi dihatahom ma upamaon adong ma disada halak hau ara nasinuanna tuporla anggurna jai Roma ibana mengalului parbuena hape dangadong jupaksa gabe ninna mamadok siula porla anggurna nunga pola batulu taot tonauro mengalului parbue di hau araon laos sojupang taba mai aha pola magopo tanoi pahenonna alai didoki ma mengalusi tuan nami loas mai di sisa taunon asasanga hupakur humaliang bonana mabain napa tusi anggiat ulu marparbue tujuloon alai ngoswada taba umma ido sahana donga sapor siaon molo masa seda-seda si taunon manang musibah jok-jok do rata parrohahon pitor tubuh ka dugaan-dugaan na negatif tu namar si taunon manang nahona musibai sian natorok manang adong akka prasangka buruk sian natorok apalagi ma molo pas jukat nahona musibai ulu ma adong namadok ido alani juga nairi ubet tinggangi sepeda motor nai holan na mergejeng pak dotong ulau niga nupari ninna mulu tope rupaning nahona musibai kecelakaan tunggal mersepeda motor ape sebinoto atik napas martelepon di bana dohok donganna sambil ditiup HP nai gabe dak konsentrasi be nama buan sepeda motor nai gabe tinggang ma naneng dohonon jok-jok do molo marsitau no sasahalak pitor dirajumi doi alan dosana manang alani jukakna atik pe disada sisi boy do arong tikkos nii manaon alani jukakna manang alani takangna jala di bibil tepe gudam doi najupak kita. Contohna rupaning si Adam do si Hawa. Ala di lausi nasida hata ni debata gabe hona uhum ni debata do nasida. Di paharuar siap perla edin. Porsuk jalai konhir mahudokna. Mengalului si panganonna pai mamulak muse gabe tano. Do akka contohna asing do perupaning nagui taida di bibil tai ala ni dosana gabi manaon alai diturbuk jami taon berbeda do taida pamerengan ni Yesus taringot tusi donga sapor siaon haruana julu mulu masa sada-sada si taonon manang musibah tu sasahalak tongdo songo pemahaman ni natorop nakaning nang na berkembang di pemahaman ni toropan halak Yahudi di TKI.
Dirajumina sida do si taonon manang musibai alani dosa ni nama nauni. Ido na taida di pemahaman ni halak naro tu Yesus di bagasa turpukon. Tagarro na sida pabuahot tu Yesus taremot tu halak Galilea naung binunu ni silatusi hape gabe saor mudar ni na binunu nai tu na pinilihon na sida. Dungi gabe diripu na sida mai ala na gumurang do dosa ni halak na binunui sian saluhut halak Galilea ubain na didurso silatus mudarna. Songoni dotong nang tuna 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiluami. Dirajumina sida do naung parsalaan manang nang gumur kasalaan ni 10 halaki sia sude pangisi di muta Jerusalem ubah ditipa palas-palasina sida manang ubah ditipa menarai na sida. Songoni ma prasangka buruk ni nasida tu halak nahona bunui. Dohot tu natinipa ni palas-palas na disiluami. Diripu nasida doi ala nagumudang do dosa ni nahona musibai ubain ikot taunon na musibai. Prasangka buruk na songonima na pinatikos ni Yesus diturpukon. Jelas sarupa do padok ni Yesus tuna 2 kasusi. Ima tuna ni bunuh ni silatus dohot tu nahona tipa ni palas-palasi. Yesus madok dang anggo somu baru hamuna laos songonido hamu mago muse ninna. Artina si taonon manang musibai dada soal dosa na balga manang na mekmet songon naniatusan ni halak naro tu Yesusi. Jala memang danga dong ragam ni ukuran ni dosa te. Cukup do satu ragam dosai. Dan gabe dong rupaning dosa na mekmet, dosa satu ngabalga, dosa na balga. Manang dan gabe dong dosa na berkelas. Dosa kelas ringan, dosa kelas menengah, dosa kelas berat. Emangnya dosa seperti ukuran kelas tinju? Daun. Jadi borak nisi taonon manang musibah naro dada alani ukuran ni dosa na mekmet manang nabalgai. Sadok molong ngamanir pang siad dalam natik kosi barak merdosa do guarna. Sekali melakukan pelanggaran ia berdosa. Jadi sotong diri pohalak naro tu Yesusi rupaning ala balgani dosa ni nahona bumido dohok nahona tipaido ubai kona musibah nasida daun sudedo hita zolma rak perdosa jaladanga dong istilah perdosa na mekmet manang perdosa na balga ido ubadi do Yesus anggo somu baro hamuna laos songonido hamu mago muse ninna donga sapor siaon siap paddohani ditogihon Yesus do naktuhita agar mereka yang tidak terkena musibah jangan menganggap diri lebih sedikit dosanya atau lebih kudus, lebih suci dari yang terkena musibah. Tetapi Yesus mau menyadarkan kita bahwa orang-orang yang tidak terkena musibah pun adalah orang-orang berdosa yang sewaktu-waktu juga bisa mengalami musibah. Alani muladok taida manang taboto masa si taonon tu sasalak unang ma mura-mura menguhum-humi manang menghakimi. Madok alan dusana dui ubay marsi taonon. Naneng dohonon ni Yesus dang dosanai narumikot si idota sian musibay. Alai gabidalan mengintrospeksi diri mai manang gabidalan peringatan mai nang tuak kana somanaon asa merhamu baun. Anggosoi tong do mago muse. Kelak juga akan binasa jika tidak bertobat.
Jadi dang rikok pola banding-banding konot ta diri, banding-banding konot to diri tuakkan marsi taunoni tadengok tu dosa na taula. Ai danga dong takaran di dosa. Danga dong ukuran di dosa. Sadok rak perdosa do hita sudena. Alai na romik kok siap peristiwai gabe peringatan ma hama masa ni sada-sada musibah di hita. Asa muba, asa bertobat. Molodang langsung nido hamu mago muse ninna Yesus. Di bahini muba manang bertobat odo narumik kok dipaingot tu hatta Yesus tu hita merhite turpuk jami taon. Dong asa porsiaon asa sahat tu na pinangido ni tu hattai. Totu dak sai holan sebatas muba, dak sai holan sebatas bertobat. Alai ikut takas do merperbue hembaune. Ikona dong perbue ni dong bertobat. Isarana songon halak na menyesali kesalahan na dak cukup holan disesali. Alai ikon adong merespon, adong matindakan songot tadani penyesalani. Songoni matong mulu didok muba manang bertobat. Ikon adong matindakan pabua nang bertobat. Jalai mana pinatorang ni Yesus muse merhiti upama ni hau arai di bagasat turpuk jami taon. Dong asa porsiaon sian upama ni hau arai tabotoma tudos tu hau arai do nang ngulut taon. Molo soramat perbue hau arai atik penang dileu kesempatan ujungna tabaunna do. Akhirnya akan ditebang. Di upamai naking didok nung ngapola patulu tauton ronak punasa perlaki mengalului perbue ni hau arai. Alai lau sojupang do perbuena. Dungi didok napona sema tu siula porlaki. Tabamai aha pola magopo tanui baenonna. Alai didok siula porlaki matu napunasa. Tuan nami loas mai disi sataonon. Asa sanga hupakur humaliang bonana. Mabain napa tu si ang giat ulu marperbue tujuloon. Alai yang gosu ada tabaum ma. Ima dipangidohon siula porlaki tunak punasa. Artina dilehom ma kesempatan muse. Alai mulunung dileho kesempatan asa marperbue. Hapetong dang ramar perbue. Baujunga tabaunna do hau arai. Jadi tudus duit wakka natasuani. Molo ngatikina ikumar perbue botiki. Jeru pisang doho akana asingi. Jalan ngadileo kesempatan, ditabai muse pupuk, ditabor-tabori, HP lalak dan merperbue, bau junga tong nama tebau ni. Daripada bebe terganggu aka suasuanan na dilebung na benon ni. Dong asa porsiaon, songoni menang ngulut taon. Disuruh di batado tu hatta Yesus tu portibion asa porsia jala tehut tu hattai. Dakkola ni. Dilehon dope kesempatan. Disuruh do nang akka pamulana lahu mangarahon akan atorop asa porsia jala mangulu hobar tu lo meneroha ni tu hattai. Jadi bicar dilehot Tuhani dope kesempatan di kita. Muba ma. Bertobat ma. Jala tapakke mati kiparasianon. Gabe kesempatan maperbuehon hamubaon ni rohai. Mula rok peteida akan amarsitaonon nahona musibah baunak pola gabe loja hita menguhum-humi manang alai dosanai. Tagonam meta pakai mengintrospeksi diri lau pau rohata. Jala maperbuehon akan atama di Tuhani. Jadi mulu na salilingor rupaning holan na muruk-muruk songgak-songgak di jabu sipata gabi akka hitir manang mabiar sudi pangisi ni jabuna ba muba ma bertobat ma unak sanga hapit akka sarafi alasai darah tinggi nate dungi akan alasok merminggu pe ba muba ma bertobat ma pasol hok mangulum tutuhani ati adong akan asanga merdua holong di parumah tanggaun nape
BP mugama cukup satu holong. Unang besai diserbengi tuinat tani halak manang tomat tani halak ate. Hasebab pemma nadihoi. Songo ini dotong nang akka pilihan ipe. Akka pilihan na tugeri jepe dohok matung bertobat. Di pahob berbima tu akka padapotanna. Bunang betong lau sarupa pilihan ni toke tu pilihan ni sekolah minggu. Gari pilihan ni sekolah minggu pinuengon minimal lama geberni si cuk meutia. Ipe ngemulai jarang. Godangan nama geberni si Muhammad Tamrin. Tadi ngotu argani sedia iba tidak ma gorna di happy niate. Donga sa porsiaon jadi muba manang bertobat sehalinai ima jojo ni terpukot hita. Taparhase yang mati ke parasianon maperbuehon pertobatani. Muludang tengok mahatan itu hatta Yesus nama dok. Anggo semu baru hamuna lau songoni do hamu mago muse. Anggo suada perbuena tabaun nama. Jadi mumpung pintu kesempatan belum ditutup, jangan ditunda-tunda lagi. Tetapi bertobatlah supaya tidak binasa, melainkan beroleh kehidupan, damai sejahtera dan sukacita sampai menuju kekal. Amin. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam naung pengot tunggulu nami, dongani jala urupi mahami, mamakke tike parasianon, jala maperbuehon hamubau ni rohanami, marhite-hite Yesus Kristus martangyak kami. Amin.